Musica Bello a tutti ragazzi, bentorni al vostro Joker Siamo tornati sul secondo episodio di Happy Wheels Il primo episodio ragazzi ha fatto un ciustè Ha fatto un successo grandissimo, io vi ringrazio per questo Allora, sto vedendo che vi sta piacendo l'idea di fare un video al giorno Sono contentissimo, vi ringrazio veramente Allora, andiamo subito avanti Mettiamo i più popolari Quali era? Come si faceva a mettere i più popolari ragazzi? Non mi ricordo Allora, mi ha detto di scegliere il... Devi metterlo per rating Credo che dovrebbe essere così Quindi vediamo un po' come si fa Per... eccolo qua, per rating Che sono diciamo quelli più popolari Infatti, notate le stelle allucinanti Quindi andrei subito Allora A me sto poco Vediamo com'era Oh, aspetta Oh, ci sono le... Oh, aspetta che ci stanno lì Ci stanno le bombe, fermi tutti Allora Un, due, tre Un, due, tre Uh Porca troia che botto No, lo voglio rifare Ho fatto un botto allucinante Mi sono pure messo paura C'ho le cuffie Ho sparato a manetta Eh là là Ci è arrivato il po' Ah, porca troia Ma tanto ci riesco, regà Ci devo riuscire Ci devo riuscire Piano Su Respira, gioca Respira Deve essere una cosa proprio... Uh, sindaco Ah Dove non andare sulle bombe Sì, è là Ma no L'ultima volta L'ultima volta ci devo riuscire Devo usare il mio chakra Anteriore Vai Ma no C'erano quasi riuscire Ma La testa però c'è arrivata Ma non vale Vaffanculo È impossibile davvero, raga È impossibile Allora Scegliamo un altro Allora Botter run Scegliamo questo qua Botter run Vediamo un po' che cosa si tratta Vediamo di cosa si tratta Oh, c'è Timmy Ciao papà Bella Timmy Come si Come si va avanti qua No Così si impegna No No Non lasciare la bicicletta No Ho sbagliato il tasto Ti è bacio per culo Ok vai Good luck Grazie Che cos'è Oh Che botta Ups Rifacciamo Bella papà Ciao Timmy Come stai Tutto bene Timmy Parti Ma perché impegni Ma Oddio Timmy Ci siamo messi Timmy Oddio Sto sbagliato Ma il cazzo Ma lo sto sbagliato Impegna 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 Oh Sto a balazzo Sto a balazzo Senti non sto morendo Che culo Sei Ho vinto E se mi forchetto Vai Niente Ho perso Niente vabbè Allora ci facciamo Freeze wall Vediamo cosa Cosa Ah c'è Timmy Salve Timmy Salve papà Eh ma che devo fa qua Oh Che culo E qui Oh Oh come corro Come corro Vai umbromanto Corri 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 Ah si Deca boccia Papà ma fai calmo Non rompe i coglioni Timmy tu Stai seto Vai che ci siamo Vai Timmy Bravo Timmy Scusa Timmy Non ho fatto apposta No tranquilla papà Tutta bene Bravo Timmy Così mi piaci Forza e coraggio Oddio Guarda papà come in penna Più di pai Pi Eh Eh Pi Un E poi Eh aspetta dimmi Aspetta che papà Ha un serio problema Con la bicicletta Ci siamo fermati Oddio Oddio Timmy Va bene lo stesso Ci siamo riusciti Mamma mia S'ho spezzato tutto Oh Oh Che dolore Mi sa che mo sa Pio mo nel culo Papà ma stai bene Sì Questo è l'illusionismo Si chiama figliolo Questo arcade game Vediamo un po Che cos'è Che cos'è Che cos'è Ah Quelle palle da boi Va si prendono con la Oh Ah Aspetta Come se mi L'ho presa una No L'ho Pre Mi date una palla Mi date una palla Datemi una palla Non riesco a prendere le palle Ok ho preso una palla Vai Dove va quella pallina E mo Non scende più Brutta pallina Non scende più Cattiva pallina Eccola è scesa Yuhu Lancia anche questa Vediamo Che devo fa Il jackpot lo prende Porr coutanto ci riesco Dai palletta Brava pallina Facciamo così Bariamo Uff No ma perché sempre lì vanno Vediamo un po 3 again Ma porr che miseria È difficilissimo Oddio Sono esploso No E mo Ma non facciamo Che ce faccio Ah Ma sono incastrato qui sotto Ecco Mettemosa così Perfetto Kill GB Facciamoci questo qua Che cosa Uuu Con le spade Mi piace Yus Ah Cioè dai Che cazzo Le spade Le merda Oddio Salve Come va Tutto bene signore Affacciati alla fine Oddio Mi lancio il vecchio Vai vecchietto Eeeh Uuua La madonna quante gliene ho tirate Queste Ah Ma sto sp... Ah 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 Aspetta lo rifaccio Regà madonna Vai Uua Signore Oh Oh Così Ma sono morti brutti La Ma sono morti brutti Uua Deeeh Ma no Ma dai Sono rimorto Utsu Ce lo voglio riprovare Gli devo buttare giù Tutti Tutti Li voglio ammazzare Uua Deeeh Ma è quelle spade Che si incassano sotto i piedi Vaffanculo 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 Uuuu Vai E Peh Ah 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 Oddio nonno Sto a casca Uuuu Ma dai Guarda se è incastrata Uuuh Uuuh Eeeh Ma no Dai Uuh Si è incastrata La spada Ma guardate Che si è incastrata Uuu Aaaaa Che dolore Ho fatto il catechini Cazzo lo voglio rifare Ma io devo vincere Cazzo Sarò la Puttina Oh E fino a qua ci stiamo Puttana Sì Ho vinto cazzo Allora Rainbow Facciamoci il rainbow Ci mettiamo questo con l'elicottero Non so neanche che cos'è Vai Ma così è facile Ma così è facile Dove sta andando Uuuu Ah Ammazzare Centro perfieto Perfieto Mamma mia rega Quanto so forte Porca miseria Questo Skyrim quiz Facciamoci lo Skyrim Vai Che sei Wintor 9 Yes Come no Ora è Questo Un gift for fun Che cu Stai messo benissimo Tranquillo Questo Allora è cal Era questo qua Ok giusto E fino a qua Ai Ma perché mi spezzo Sempre Vai piano Vai piano che te corri Scemo Vai sali qua Perfetto Poi No No Vabbè ormai questo Che culo zitti E questo mo Questo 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 Zitti Madonna che mia Che culo Questo qui Oddio Ho vinto Ho vinto Quanto so forte Quanto so forte Madonna Facciamoci questo Poco jump master Il poco Il poco Ok E quindi ci dobbiamo prendere quello con il poco Ok Poco jump master Teste 1 Teste 1 No Ma dai Sono ritornato indietro Ma sono proprio un cracino Ma se sto facendo così a barà Guarda eh Yuhuu E fino a qua c'è stavo Poi vai La madonna che salta Che dolore Nice Nice Lo dico io Che sto ancora vivo Ah Poi poco Vai col poco Poi col poco Ok Topolus Fallatius Allora facciamo il saltino così E facciamo il salto così Perché mi avete detto anche Che vedi infatti Mi avete detto Che se io Come ricasca a terra Se ripremo subito Faccio il salto più grosso E infatti È così Evidente Che lo faccio Ma solamente Che non ci acchiappo Bene Per un cazzo Eccolo qua Ah E mo E mo Come va davanti Uhu Io baro Ciao Grazie Ah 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 Vai Vai Squatta col poco Vai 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 Guardi Oh Catroia Che poto Sto saltando Aspetta Così posso barare Così posso barare No Mega ramp Vediamo un po' La mega ramp Ce la facciamo Con babbo natale Babbo natale La mega ramp Oh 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 Ma caduta E renne Lo voglio rifare Lo voglio rifare Vai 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 Vola Vola Babbo natale Vola Sì Che sto qua Sì Però aspetta Dove capire come vola Babbo natale Non mi ricordo come vola Babbo natale Ah Oh Sì Ecco qua Regà No Sono andato Oltre Sono andato Gimba Ma quasi Chuck e Norris Regà Mamma mia Che spettacolo Fighissimo Robio Porca miseria Allora Ci facciamo Orge Run Wow Già dal nome promette bene Vediamo un po' Con chi scendiamo Con il nonno Andiamoci con il nonno Vai nonnino Sei pronto Oh Che cos'è Corri nonno Corri Oddio però nonno La testa del nonno Dov'ha tu Vai nonno Cira No aspetta Aspetta un attimo Vai nonno Porca troia Che male Scusa nonno Non l'ho fatto apposta Ristartiamo Sei pronto no Sei pronto Sì Ma Abbassa la testa tu Vai nonno Vai nonno Vai nonno Sì Bravo nonno Bravo cazzo Ora ora Sei un po' spappolato Però non fa niente Vai football game Vediamo un po' E la mazzè Eh ma non vale Vai che testa Ah ho capito Madonna quanto so forte Aspetta Ristart level Vai Vai Boom Sì Goal 1-0 Gervigno Palla al centro Cazzo Brody Sword 2013 Vediamo un po' Che cos'è Non prevedo niente di buono Allora era così Così E così Vai Sitro Timmy che stai a fare là sopra Timmy non tu non mi convincevi di niente Oddio è cascato quello col cesso Bello Oh cazzo Oh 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 merda Oddio Babba Natale che fa un wrecking ball Carcassi ovunque Oddio mi dispiace Sì sono cascati Bello Poi il cesso che se ne manco Intanto che rimbalzano tutti A questo gli tiro il nonno Vai Uuuuh Chia Uuuuh Pezzi di cesso ovunque Vai Carne Carcassi umane Ti spacco Il culo Vai Prendi questo coso Qui Oddio sto affaticando la cifra Non casca Timmy Regà è una cosa pazzesca Timmy Timmy perché Prendi il piede Timmy Prendi il piede C'è sta un capezzolo Facciamo lo show De capezzolo Non cascano Regà non cascano Ma vaffanculo Ma non cascano più Matrix Matrix Vediamo un po' Youtube Beberiul Non c'è Guarda come mi seguono Quei cosi Uuuuuh Cosi Uuuuuh Raga Lo schiva di tutti Porca puttana Quanto so forte Matrix a me Mi fai Un parro De baffi Ok l'ultimo Eccolo qua L'ultimo davvero questa volta Ci prendiamo nonno 4 Vai nonno Siamo tutti con te Sei pronto vai nonno Fagli vedere chi sei Bravo nonno vai nonno No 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 Non va bene così Non va bene così Di essere molto più Più attivo nonno vai Più attivo Più attivo nonno Porca Staccati nonno Staccati Oddio sto volando Sto volando Oddio sto volando Raga sto volando Ho balato Ho balato Sono arrivato troppo lontano Oddio Oddio Vai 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 No per poco Cazzo Eccolo Sì Bello ce l'avemo fatta Mamma mia Tanto che nonno che vola Che fa superman Ragazzi io esco qua Ok va bene così Andiamo nel menu Perfetto Siamo nel menu Ragazzi che dire Bellissimo episodio Spero che vi sia piaciuto Anche a voi Mi raccomando se fosse così Commentate Condividete Mettete tantissimi like Ditemi sempre se Volete che proseguo Questa fantastica puntata Su happy wheels Vi ricordo di passare Nella mia pagina facebook Dovrete il link in descrizione Ci vediamo Un prossimo appuntamento Con il vostro Joker Bella ragazzi